UNdikhoyo uThixo uyamcaphukela umntu oxokayo, kodwa uyakholiswa ngonyanisekileyo. Haleluya, haleluya. Unyaniseke uzokholisa uNdikhoyo. Haleluya, haleluya. Lizwi kaThixo ke mntasekhaya lelitshoyo, akutsho mna. UNdikhoyo nguThixo. Funda mem sithandazini, gqibile ngoku. Verse 23. Umntu oqiqayo akalubhengezi ulwazi lwakhe. Verse 22. Verse 22. UNdikhoyo uyamcaphukela umntu oxokayo, kodwa uyakholiswa ngonyanisekileyo. Uyabona ke ngoku eyona nto isincedayo kunyaniseka. Eyona nto ezasinceda kukuba sinyaniseke kuThixo. Atsho uThixo enze le nto afuna ukuyenza ngathi ngoba sinyanisekile kuye. Uba ndime apha phambi kwebandla ndithi hayi apha sizame uba senze imali, uNdikhoyo uyabona uba uyaxoka umonakalo, uzizamela nje uba naye ngomso enze ifama yakhe apha. Loo nto ke ngoku indenze ndingakholisi uNdikhoyo uThixo. Haleluya, haleluya. Kufuneke xa sifuna uncedo lukaThixo senze le nto yokuhlola yokuba ndimephi Thixo, ndidinga uncedo lwakho. Kodwa Thixo, xa ndizijongayo ndibona amabalabala emzimbeni wam wonke. Haleluya. Obani bayenza into ethile empilweni yam, obani bayenza into empilweni yam, kodwa nam ndine-contribution ngoba ndavuma ndenza u-A no B no, ndize ndihlale kuThixo. UYehova uyamcaphukela umntu oxokayo, kodwa yena onyanisekileyo uyamkholisa uThixo. UYehova uyavana nomntu ohlele enyanini. Haleluya, haleluya. Abantu bazikhathe sebesengxakini enkulu, sebehleli phezu kwerobhothi, besengxakini ezirobhothini. Kuthiwa kutheni wabalabo wacela imali, athi ndiyagxothwa ekhaya, kodwa ngcono ukulandelele. Wayengafuni isikolo, ethuka abazali, engafuni imamela, wazenza. Kodwa nxa inokuba nenyani athi eyi nam ndazenza ngokafuni ukumamela ekhaya, uThixo asuke ehle amhlangule lo mntana esirobhothini. Haleluya, haleluya, haleluya. UYehova uyamthanda, uyamthanda umntu onenyani. Sizozamana nathi ke apha. Lithi iBhayibhile kusixesha Timothy, uthi uPawulos ethetha noTimothy, Timothy kusixesha apho khona abantu bengazuyifuni inyani, bazenzela abefundisi abazothetha le nto bafuna ukuyiva. Kodwa wena Timothy lishumayele idaba ngamaxesha alungileyo, ngamaxesha angalunganga, ngoba inyaniso yiyo yonke ezasikhulula. Haleluya, haleluya, haleluya. Uthi noba uhlabelela umhlabelelo uthayile. Phantsi entliziyweni wakho. Ibe loo nto leyo isuke emazantsi entliziyweni yakho. Uthi bawo ndiyazendlala, ndiyazendlala. I lay my life before you, my Lord. Ubeze phambi kwaThixo. Indlebe yakhe ayivaleka kungefi ukhala wethu, nesandla sakhe asisifutshane ukuba. Hallelujah. Hallelujah. uYehova uyamthanda umuntu othetha inyani. uYehova uyamthanda umuntu othetha inyani. Hallelujah. Uyamthanda umuntu othetha inyani. Ndithetha mna kunabantu abazifihla noba batshatile. Isifihla indoda xa ifike eMosebay ingayithethi into ibitshatile. Asifihla usisi angazichazi. Kodwa lelizwi lenkosi uYehova uyamthanda umuntu othetha inyani. Hallelujah. Namhlanje sibuyele emakhaya abangcwele. Sibuyele emakhaya namhlanje sithi bawo sincede hamba nathi siyohlala enyanini. Nawe uyazi inyaniso. Inyaniso iyawunekhulula. Hallelujah. Ayikho into endiyiphetheko abangcwele. Sizofuna incedo xa size endlini kaThixo lukaThixo. Hallelujah. Kodwa thina funeke sibe nenyani phambi kwamehlo kaThixo. Hallelujah. Hallelujah. Umama imi apha ngaphambili uthi nasi isinemfu njengangoku ephokothweni. Inyani leyo. Omnye athi bengeke ndiyichaze. Angayithetha kanjani le nto leyo? Uthi mama njengangoku ndisele. Inyani leyo. Akazikhathi. Sithi kuncedo kaThixo. Hallelujah. Hallelujah. Akhuza omnye athi ngeke yini uhlaza uthi umntu naye okhusha into zakhe. Kodwa silapha namhlanje uthi kuba kasithethe asinyange kube nobudlelwane obuhle. Bawo, I lay my life before you. Uyabona ubunzima esihlangabezana nabo eli lizwe. Hallelujah. Hallelujah. Sibe ngenyawo kancane. Moya Ikawe asozihlangule mntu, kodwa nguYesu ohlangulayo. Kodwa namhlanje sibuyele emakhaya, sibuyele emakhaya abantwana, sibuyele emakhaya, sibuyele emakhaya. Ndifuna ubani nobani ahlole isazela sakhe athi bawo sihlaziye. Isazela sami singefani nesesicelwayo kwincwadi kaTimoti zabantu ezifana nabatshise ezitshiswe ngentsimbi.